Hello everyone, welcome back to my channel. Cheni guayna video than phung da re twmei thu lanei zingbangc tei pung skiu makhai pung ruh zai gay khou nu tuang link down sw tuang ni. Kangpokpi khou nu bammei tu Marang khou tu bammei tu ke Kangpokpi khou bang thang four lane tuang chau tu chau bammei nai tu thu nu tuang cable taklou tina taklouna tat khou bang thang tat tu thu zing ni ramhmei tat tu thu bangzi thay mak khe ting riu dat ramh na tu thu machine guay ni ramh guay ni phum ngam the kum zaeng na sei tuang machine hei sing the. Sim bammei tuang khat na ki singlou tang lana akumhna fiber hei cable tuang optical fiber hei suk bo, karing azuh nai bo, tip khou fiber azuh nai bo twmei tei kaguayna zaeng zaeng chu khou tow guayna atuang machine splicing machine hei sing rei khou. Mei ruina machine tuang battery the. This is the battery. Battery of the splicing machine. Battery the, battery tham ni kalou na chap na phu bam na the battery tha. Thang khou mei ruina machine. Machine brush khat mak na san the. Mei ruina brush hei machine pei kalou mei rui sat thanmei tuang the. Bang zing ra kandih ni tin zin tin za bi gay ra tu tu phone ngam dungc zin dungc za gay. Than ti the bam mak tu tu ni. Phone ngam the, phone ngam the. Mei splicing machine zar kau the mei optical fiber tuang ni. Sei tuang video zauc bammei akumhna fiber suk bo ramh ta tuang akumhna fiber machine sw than bo ramh bo twmei ta mei guayna zauc cham mak kho. Zauc bammei dat khou like ni swlou tho, comment ni swlou o, subscribe ni sw makmei nunc swlou o. Ata ni support sw tuang sw ni. Mei kumna thanmei the. Kulou ni phung bam the mei ha. Pan, pan, pan. Tissue, tissue paper. Mei ruina alcohol. Duan se. Duan hei. Camera nai the, electrode nai the, mei tuan hei kumna sopmei tuan tei ni mei kazak kazak nai tuang the. Mei kalum tina phu mai bam tuang a. Singthan khou. Niw Rongmei na nunc telecom khou kazauh bammei ni taban nai ki. Kumna video ram ni sei khat khang ti thaylou khang ram ni thei sw bam ni mak khe na ni, ai ni thaymei swna ya tabui thik telecom khou V5 maintenance khou tei bammei ni tabui thik sw bam bo, tabui taanc bam bo, rammei thei tabui sinsw bo twmei ta chumna lilou khwan de. Maintenance ni tu bammei V5 tuang ni cable. Mei hei battery lou bam the ni. Mei rui splicing machine, mei rui alcohol, mei rui tissue, mei hei kalum khou mei katang naimei hei heat slip twna kau e. Tang na tu mei rui na lak pan the. Kumna ki mei rui na lever phung ngam the, bang sensuilou twna. Kumna fiber hei suk bo, ramei thei fiber hei kip khou zumei bo twmei twmei guayna zauc zauc khou. Kumna mei rui na stripper lou bam the. Khou first step ni talou khou mei cable the, cable. Mei pehmei hop hei laa ganv rey bam tina ni. Ganv bam the. Mei cable tip hamh cho. Mei kadang kaplou rey bam the ni. Mei kaling thu sat ganv ni tuang khat nai kage nai the mei hei ni. Kumna ngam mak pui zaeng ruina mei kadang dang na kap ganv khou. Telecom khou alau sa khou ni, tabui tabui tan nimei nai the ni. Thay bam dat khang na di da swmei ni. Hei ki chutna video thiplou tu khou na de. Ngammei cho. Thang mathang hei step ta kai puni na. Ti. Tau tu pat the che. Ai, la pat si ranmei zat nai tu ni. Mei Amar tan kalung khou lou tu mak khou thu, kaniw khatmei khang lou tuang na. Tei thu, Lapasi ganv ni nai the. Kawan khou. Tabui thiak sot pou twmei thini, lau sa khou. Mei karing khum padeih panguh nai the. Mei hei blue ruina A kau e. Mei ruina B. Mei ruina C. Mei ruina D. Mei ruina E ni. Sei thu mei niw khat bam zauc cham mak khou. Tabui ta sw e ta ganv ni pou twmei tei kum ta thu main C. C tip ni. C tip khou main swna link ti tat thina gay tu. Kum pui zaeng ruina. Kumna zauc cham mak khou. Mei lungc khou hei fiber ruhna kanei ti ta rina. Se kum zaeng na fiber ruhna kanei tei mathang mathang sw than laki. Sw khou khou. First step ni kum na, na ganv man the. Mei rui siam laki. As cable kalung khou tek ngam si chamei cable khou. Pin ta pin the. As. Fiber rui na. Tip khat khou fiber ruh kanei ruh kanei lou tuang na. Namei hei. Fiber khat. Mei kanei sw khang khou dui na ni kazat ta suk dan ni ta ngai cham lou e. Kalung khou. Mei pin pat pi kan kha ni khang ni lou na ni mei thu than ni tu. Machine khou gut ni the. Nuh lou ni tu ni kup zaeng na. Mei khou kahou the. Than the. Mei ruhna kanei ruhna kanei the suk khang thina. Machu kachamhmei number kachamhmei ta suk ni tuang ni kanei suk ni ta. Link kanei ta cham ta. Di ta. Tau. Tau thu. Suk khang sw khou. Khou sw khou ni. Che. Mei lou the. Tau mei hei on sw the. Cleaver nai the ni. Tau hei. Any, nang rui suk thau ni khou thu number suk any mei sw nuh de ki first sequence khou number 1, 2 suk ka khou. 1 the blue hei, blue hei 1 twna kau e. Mei first step khou hei stripper na. Mei kaganv thu. Mei twna nang pan nai tina ni. Kumna tha. Kum thu than kan the. Telecom khou ta ni e twmei guay ni kumna lam guang nuh e kummei taanv khou thu helper khang ni nai bam de. Vacancy helper bam se. Mei ni ro thay pat ta ku puni na ni promotion nai na kum zaeng na. Ani helper de. First step khou kum kan the na ni. Cut tek lou the, clipper khou clip sw kan the. Kum lou kan the. Chilung lou kan the. Kumna fiber khat, tip khat zat ni Number cham rap mei ta laa da thuna ni, ruhna kanei e. Tau se suk nimei ruina, one suk ni pi zaeng ruina. One ta laa rui khou. Taanv thu nai thuy bammei telecom khou ni ki, kakum kaganv mak tu ni, zing ni ga ni, zing down sw tu tat thina. Kumna tina, kaliu si maimei, lingsum patan mai thu taanv kung ne. Taanv ha. Guan zauclou tuang tu, kahouh khou luimei ga nimei. Mei fiber sukmei the tu. Kaneimei. Machine kalou bam the. Lou bam. Kuan bam the. Si, mei the. Kaneimei lou rapmei tang kani. Mei tabui pat dat puni bo twmei ta zauc thina khwan khou ni. Mei the. Fiber tatmei, sukmei, sammei twmei kiu ni. Mei zauc chamlou khou. Machine hei bera naimei tu ni. Karanv hak za ta tingkum sui bumei machine the tuimei ha. Zauc khou tabui pat cho ni. Karing ruhna kanei suk nina ni, fiber ruhna kanei. Mei khou minute azuh lungc khou suk ngam bo twmei tuang aniu tuang experience aniu tuang. Heimei ning thina suk katum gay thina ni link down swm ganv khou thu network ti taanv tu thu resolve sw ta zay khang chimei ha. Loss 0.01. Mei hana 0.01, 0.000 ni. Mei nunc two, three, three phou thu best fit ta the ki four kai thu aniu khang high loss tina network ta guang tang makmei na ni. Kum rama nuh kam 0.1, mei 0.1, 0.2, 0.0 mei kak khou splice sw ngam khang aniu karam ni tuang ni mei splice swm ganv khou. Kumna mathangc khou twmei fiber sw lak tu twmei tei zauc cham da khou mathangc tuang fiber ni ta one swlou tuang the mei ha. Tau mathangc khou number two. Number two hei tabui color hei tabo tw tei kumla machu ni orange. Ni na ni sw ni. Interest na nai tei ni. Lam mak e ni. Comment khou, ai tei twmei khou ni phone number khou ni. Tani nai kummei khou. Nai ta. Description khou ni tiilou nuh e. Kaikhunmei lungcsi, school ku ngam mak, school ku tan mak, school ku ngam mak hei na kai khou na bam, mei ki, ram tan tan khou ni bam, sa mak lou ta, lau khou rui kummei, cham bam ni tha, ni tan ni twna ta, seng ta kumna ni ta re, sa jo ni ni bam khou. Thang khou na, si lu the, nu kam ta, mei, minute, hei zu lou, hei zu suk kam kha, lou tuk ni kam rai na ni na. Ni na, tuk khou ni karam ni na. Kaikhunmei ding lou ngam mak. Ram tei tabui sw ram ta. Na ring khana seng na, mei na ni, tuk ni na kummei bam thay kha. Kummei tuang na, mei seng na ri, thau mei, na mei thei. Workshop khou bam na ki bam thay bammei, kummei seng na zuk nai ni. Tau mei thau mei ni kha. Kummei, khou tan na mei ni. Sa bam mei lung sung thau mei, tung ta. Tung video ni. Ling tung e. Fiber. Kanei ti kanei. Mbuan hau zauc chap lou khang, mei si. Kap ta laki, lagum ta mei electrode nei kanei kak khou ta cham rap rap na lou ni tu ni. Mei cham rap rap na lou tang khou, kum pun cha tu ta result ta zauc da khou na kum bak lou na, tan zauc pun the na se. Cutting tu, mei cutting gay ni tu ni. Mei si, mei cutting na cham rap phum phamei mak ni tuang. Kummei ki, ni tuang machine tei na, bera na mei tu ni mei tu dusty ra nu pat bang tuang the mei ha. Mei si na, na, tan ni mei ne. Kum dat puni bo tu ta. Zauc cham khou. Che. Mei cutting tu gay hak di na ni, ki machine problem nai tuang na ha. Kum ki reset, set twmei khou reset sw dat tei zauc tuang na thau sw bam ha. Mei the. Arc suk bam tuang the na mei ha. Cable, oh, fiber cut, kanei kathumh padeih. Che, mei the phit ta tu bam 0.01, oh, 0 dB. Mei the loss mak khe. Nu the phit ta the na. Thang khou. Ai rui zeng na, saibuan khou thay chui khou ni ai rui sw bam the na. Thang khou five, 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 five. Grey ta tuang the mei ha. Grey. Mei lak pan ru. Phum phamei alcohol lou na ki thang thi tei kun the. Thang thi thi de. Phum nuh mei na, machine ni phum nuh mei, mei fiber ni phum nuh mei. Phum mei ta suk nuh mei tu nuh mei na. Five grey. Grey hei five ta the. Five grey, five grey. Mei the. Ningbang pung skiu makhai zeng ru, lingdau ru, taanv tara. Na kabam phu bang mak nga phu, phu, phu the ni, phu the tang khou. Suk da the, ram the tura, lou khwan pung pung makhai. Khou rui ganv pheng. Khou rui ta lui plou ra. Kangpokpi khou rui na. Tat thau da thina ni, tat thau da ki. Maram guang tang lam thu pung gay si khou guang tang na thina. Pung nai na zip e, dala nai ta ni. Sat ni chang the pung nai na. Pung skiu makhai zeng cha rap ka da the, thau da the. Nam ganv sung the, ram the, tu the, ram the, kum the, sai tu zingbangc, taanv na rap thang, Talou tu khou thu, sei thu, ta ni nai, bangc tangmei sw dat tu tu thu, ta emergency swmei tuang tu mak tu thu, sei guayna hei, zip bammei nai the, diu zauc bammei nai the, katuang katuang business, katuang katuang taanv, taanna bam the. Mei hei the, mei hei the. Tau six e sw na. Si, phone na hei six. Number nai dat tuang e. Fiber guay ni. Fiber hei na. Fiber kanei, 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 link kasik na. Link sa kiu kazat, kazat nai. 80, Petona, Huawei, Sienna, kummei ni. Link kazat, kazat nai the. Mei fiber kanei, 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 link khat tuang. Here is the last fiber. Loss 0.00 dB. Perfect. 0.01, 0.02, 0.03 and till 4 is the best dB for the fiber splicing. So everyone, thank you for watching my video. Please don't forget to like, share, comment, and please continue to support me, in which I will be uploading more videos on such. Video. This is the last fiber. Yeah, like this. This, like this, like this. In which we will close like this. And next, if it is in the real situation, we have to add this one, heat slip. We have to, we have to. Mei kaling khou e mei hei, mei heat slip hei ni, heat slip nai the mei hei. Kumlou puni na mei kalung khou. Huilou puni the kum laki. Mei tuang heat swlou ni tuang mei kazam kanei sung khou sukloumei ti hei. Mei suina bui nuina tuang nina mei. Bana titna se towlou ta mei. Pat tap nina kup zan na mei hei. Heat slip hei. Chi mei ni sung khou. Kumlou laki. Mei tuang hei heating bam khou hei. Heat swlou puni the ni. Kummei thei, mei phui padat puni the. Sei thu mei nganv. Mei khou rui video hei ni luaimei sw khou. Guayna thuanc khou e kahou thaumei khou rui luaimei nganv zaucloumei khang ta continue. Ntha khou bam dat puni, kum zanramei guayna. Tuang video hei ni. Kha karimei tuang swna ni. Guayna like, share, comment twmei ni ta muklou pu rio. Video gay gaymei tabui sa khou tu. Mei chin sinmei ramei tei tabui swmei tei problem nai bo ramei tei. Tower khou. Bera gumei ganv khou zapmei ramei ta link down ganv khou tabui tei. trace sw bo, ra bo, kaguay ni tei kage naimei thay nimei ta kumna mathang mathang video hei kumna upload sw na puni. Kum zaeng rui tuang video hei support swlou tho, notification ni icon ta ni muhlou rui tho. Kumna guayna ta thuanc ku the mei tuang rui lam khou tawmei heat slip hei thu ci kumna mei hei kumna heat swlou thena ni kum ni tu mei kumna aniu rui thek tu bam si ta kum khe mei kalung khou taw bam si te kum khe ni kum zaeng rui mei heat slip hei ni lou na tuang the. Guayna ta thuanc ku the tuang video zauclou guay ta. Bye. See you in my next video.